Buangh mbuo yie kaaix mienh muoz-doic oc. Aengx cingv taux mbuo yie kaaix mienh muoz caux yie mangc norm video oc. Ih hnoi faaux nziex deix daaih, yie haic nyei buatc naaiv nzueic haic nyei oc. Naaiv lungh maeng nzengc naaiv buatc haaix lauh zungv nzueic nyei. Naaiv lingh guei zingh dorng nqaai zungv maiv gaengh gorn-zuqc zoux lingh. Yie maaih yietc hlaax nyieqc nyungc bei. Yie maaih yietc hlaax nyieqc nyungc se mbu'dorngx se ciepv lingh daaih maeng nzengc aqv. Taux nor ziangh hoc nor se faaux naaiv daaih ziux nor zungv nzueic oc. Naaiv hitv zingh dorng biauv buatc zengv biauv gemh daaih siqv siqv nyei oc, gemh zungv yangh tiex siqv siqv nyei naaiv. Lauh zungv buatc nzueic nyei. Naaiv ih hnoi yie oix daaih naaiv lorz diuh mv deix ndie, gaeqv mv deix ndie. Diuh se ndau wuov ga'sie yangh ndie. Ga'sie yangh se mbuo dorh daaih buov hopv. Ndau dongh hnangv ndau buatc maaih diuh nor. Mv diuh lorqc. Mv diuh njimv naaiv. Mv diuh njimv naaiv mbuo mienh muoz mbuo buatc jiex mbuo hiuv duqv nyei fai? Diuh njimv naaiv njimv gau, njimv mbuov. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc diuh njimv naaiv se njimv mbuov. Naaiv lorqc. Mv diuh njimv mbuov naaiv se gan zengv yie mbuo naaiv, naaiv dauh ga'sie yangh. Ga'sie yangh se mbuo zorqv ninh nyei mbuo gaeqv ninh nyei dueiv daaih, mbuo zoux nzengc ninh nyei dongh deix ndau ga'nyiec deix naaiv. Naaiv yie maeqv daaih daaih oc. Naaiv mbuo gaeqv ninh nyei dueiv daaih, gaeqv lunx deix daaih mbuo zorqv waai nzengc ninh nyei ndopv, se mbuo nyanc, nyanc se nyanc liuz mbuo nyei ga'sie naaiv maiv yangh aqv. Dongh mv diuh nzimv mbuov naaiv. Naaiv oc mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo cieqv nongx deix, gorngv taux haaix dauh oix nyei nor, mbuo seix kaax. Naaiv naaic yie nyanc duqv zuqc haic oc. Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei ndie wuov zanc mienh gox mienh mbuo lorz nzimv mbuov zoux ga'sie yangh ndie, haaix dauh nyei ga'sie yangh ga'sie mun, mbuo yietc daaih dangh mingh, yietc daaih dangh mingh liaauc hnangv. Ninh se mbuo gaeqv diuh daaih, mbuo gaeqv ninh nyei ndau wuov dueiv, ninh wuov dueiv daaih mbuo gaeqv wuov dueiv daaih nyanc orqc. Gaeqv wuov dueiv, ninh se da'yietv da'nyeic nyei nor se mbuo nor, naaiv mbuo gaeqv ninh nyei guaan daaih mbuo dorh nzuonx mingh buov wuom, buov wuom daaih hopv. Dongh diuh naaiv lorqc. Diuh nzimv mbuov naaiv oc. Naaiv yie gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc hnangv. Norm video naaiv yie oix mbuo mienh muoz caux yie mangc naaiv deic-bung hnangv, yie buatc nzueic haic nyei. Mv deix se nqaang oc. Naaiv mbuo mienh muoz. Norm video naaiv yie mv oix gorngv taux ndie camv. Gorngv ndie camv daaih haaix dauh mienh muoz zungv kungx gorngv, yie bieqc meih nyei video se kungx buatc ndie hnangv nor, guonv ndie cingx daaih oix mborqc oc. Wuov nzienx ndau nzueic nzengc aqv. Deic-bung naaiv gu'maeqc naaiv orqc. Deix se gu'maeqc lorqc. Zuangx zengv dapc lorqc haic ni. Yiem ndau laangz nyei naaiv aqv cangv. Taaih yuoqv guaax. Mv diuh se dungz miev maah, wuov diuh se dungz miev lorqc. Ndau maaih diuh qiex nor, deix yie daaih gorngv wuov diuh qiex dongh mbuo zuangx daaih wuov, mienh muoz-doic zuangx daaih wuov naaic, haaix dauh zuangx duqv diuh qiex camv nor se maaic duqv nyaanh camv oc. Diuc ziex se yietc diuc ndie la'sic henv. Mbuo naaiv se maaih bei nyungc ndie, se diuc se yiem bei nyungc ndie wuov deix henv camv. Naaiv oc, nzueic, za'gengh nzueic oc. Naaiv gu'maeqc hlang weic aqv. Yie naaic zaav liuz taqv hnangv. Meih ndau lapc nzueic gorqv. Meih ndau lapc nzueic gorqv. Yie kaax yie mangc gaax. Naaiv mangc daaih naaiv. Mv diuh se jiex lorqc. Wuov mienh yangh duqv ndaangc hnangv nor. Mbuo dorh wuov daaih jangx. Haaix laih gaeqv laaih. Mingh saauv dangh daaih gaeqv. Loz naaiv haaix wuom. Mv deix wuom ndaix ndaangc oc. Naaiv orqc bun mbuo mienh muoz mangc dangh. Naaiv gu'maeqc duqv lauh deix mv daaih mangc gu'maeqc htangv deix bov. Lamh deix duqv ndo wuov gu'maeqc lunx nyanc aqv. Hnangv camv aqv orqc. Duqv yie mangc gaax maaih lai nyei. Wuov naaiv fu'nyimv dueiv hlaax nzueic haic nyei naaiv. Wuov haaix kuv gaeqv nyei, gaeqv nyei zungv maiv gaengh, gaeqv maiv gaengh nzengc orqc. Gaeqv deix cuotv maaih dapc lo haaix. Wuov mingh sau dangh daaih. Mv deix se ziou. Naaiv beiv duqv nyungc ziou daaih camv. Naaiv mbuo yietc kaaix mienh muoz mangc deix dien orqc, naaiv yie mbuo nyei gu'maeqc naaiv. Duqv yie mingh gaeqv deix dien like aqv. Laengz zingh mienh muoz-doic mangc nor video. Naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc nziaauc hnangv. Ih hnoi daaih zuqc buatc nzueic nyei.